Diariywan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinnin willakuykuna. Kamachiqmi Pisco suyu allinpi kananpaq 60 punchaw piutqayman yanapanaman churarqun. Policiawan Fuerzas Armadakunam ukunpi allin kanankupaq hawanku, ruranankuta michakuspa hinaspa mana allin kaqkunata lluqsispa hawachkanku. Yunkapi llumpay param 646 runakunata mana huasiyuqta, kimsa wañusqata, imankunatapas mana allinman churasqapi saqeykun. Taki waqhachiq Jorge Núñez del Pradotam munasqanmanhiña Paucartambopi pamparqunku. Artistaqa riqsikuyta, misata chaskiykun hinllaq mamacha Virgen del Carmenpa riysisqanwan, achka iñiqkunapa riysisqanpiwan ripukun. Luis Enrique Arroyón Presidencia del Consejo de Ministros pikamachiypaq chayan, kayqa Denise Mirallespa saqesqanpa qhipanmanmi karqun. Kunan gabinetepa musuq kamachiqninmi Carlos Díaz Defensapaq, Rodolfo Acuñam Economíapaq, José Zapatam Interiorpaq, Juan Velasco Saludpaq, Esther Cuadros Educaciónpaq, Edith Parionam Mujerpaq karqun. Hawa uchuy Amazonaspi, Ayacuchopiwan Huancavelicapi akchi churaykunam suyunchikpi mana akchiyuq kayta pisichin. Rurayqa pichqa waranqa runakunatam yanapanqan. Kayqa 18 chikuiskayu nusulis qullqipa chaninmi, chaywanmi mana akchiyuq kaykunata pisichinqa. Ichapi wakachinam llapa suyu wasiskunapiwan ancha sumaq kachkan, chaynatam National Geographic nin. Perú suyupi Hawái yaypaqmi ancha allin, kayqa quchanwan, willakuyninwan, imayman kawsayniyuqkuna kayninpiwanmi yanapaykun. Diariywan yachariymi Agencia Andinapiwan Diario Oficial El Peruanonta pachak willakuy rurayninta kunahaypan. Kunanja uyayriwaqniykutam sulpaykuniku. Paykunam pikasqaykuwan, hukkunata hukllawayniykuwan, hukkunapaq ruranaykupi willakuykuna apayniykupi kallpanchawanku. Ukunamanraq risun. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.